Tamɛayt i Tibib akked uziḍuḍ. Ɣef wakken d-ttɛawaden, zik i Tibib d uziḍuḍ, ad zdin axxam akken, kečč aɣu neɣ awer taɣuḍ. Niqal msefhamen ihi, aziḍuḍ yaɣ nnuba-s. Yenna-as: "Ccetwa fell-i, rriɣ axxam zemreɣ-as." I Tibib yeddem anebdu, iẓer-d lixṣaṣ n wexxam. S kra yellan ad t-yaɛu, ad mǧazan s lewqam. Deg Tibib yebded ɣur-s, ulac ayen ur d-ittawi, ad tezher di ddula-ines, iruḥ lḥewǧ innejli. Alarmi d-tewweḍ ccetwa, tezzi-d nnuba uziḍuḍ. Yiwwas mačči yewwi-d kra, yenna-as: "Tibib tettaɣuḍ." Dɣa di ttruḥ yettuɣal, yeqqar-as: "Iwɛer wexxam, argaz mačči d aserwal, ay irgazen acu i tennam?" Deg Tibib yenṭeq yenna-as: "I weɣrem-nni awi-t-id, mi la teqqareḍ zemreɣ-as, aha ziɣ mbaḍ-it-id. Ad terreḍ ṛṛay keččini, yerǧan abeḥri ad s-t-isuḍ, awal nawi-t syagi, ay axxam yexla uziḍuḍ."